An e ailbhean a tha siud nam fridge? Air a sgrìobhadh le Caroline Crowe, na dealbhan le Claudia Ranucci, a' Ghàidhlig le Acair. "Chan eil mi idir sgìth," thuirt Fred, nuair a chaidh e dhan leabaidh. "Bi cunntadh chaorach," thuirt Mam ris, "is tuitidh tu nad chadal." Ach fois chan fhaigheadh Fred a-nochd, 's cha robh càil aige mu chaoraich. Dhùin e a shùilean is thòisich e. Air ailbheanan a thunndas. Bha a' chiad fhear air a sgeadachadh le claidheamh is paidse-sùla, am measg nan dèideagan son òr, bha'n spùinneadair a' rùrlach. Le stocainnean is cleòca seòid, bha'n dàrna fear gu frogail, a' sgiamhail, is e dòchasach gun seachnadh e na solais. Gun cuala Fred mòr flubadaich bhon rùm bha gu shìos dheth. An siud bha tuilleadh ailbheanan san tuba a' cluich le siabann. Bha trì eile aig bàrr na staidhre, 's iad le blocaichean a' cleasachd, mar sheòid a bhiodh aig circus, 's iad air an coirbit nan seasamh. Bha tè is dreasa phinc tutu ag eacarsaich gu sona, ach thuit i air banana 's nach do steig i anns an doras. Rinn cunntas gun do dh'fheuch Fred còir, ach cus dhiubh gun robh ann, gum faca e tè no 's dòcha dhà, air scooter 's i na deann. Cha robh oisean ann gun ailbhean. Bha iad aig an telly 's anns gach àite. Bha reòiteag mhòr aig tè dhiubh, 's cha robh briosgaidean air fhàgail. Bha iad a' caismeachd air an staidhre le ceannard os an cionn, ach chaidh a chasan truillean air nuair a rinn e sreabhart mhòr, "A tissue!" Gun deach an taigh gu lèir air chrith nuair a bhuail e cruaidh na nàbaidh, 's tha car a mhuiltein ailbhean mar chrith-thalmhainn san Àrtaich. Bha gach sròn an lùib a chèile, is bha an casan bun-os-cionn. Air tomhas na bha ann air fad, cha dèanadh e a' chùis. "Gu leòr!" dh'èigh Fred. "A-mach à seo!" Gan cartadh às gu sunndach, is thug e brag air gliongain bha na laighe air an ùrlar. Cha tug a h-aon dhiubh feart air, is iad ro thrang a' spòrs ri chèile, ach smaoinich Fred air rudeigin a shaoil leis a bhiodh gleusta. "Seallaibh, thall an siud, tha luch!" gun dh'èigh e, riubhag a cas. Nan ruith 's nan leum gu sgiobalta le cabhag rinn iad às. "Nach math sin," arsa Fred ris fhèin, "'s nach croiseil fhèin a bha iad. An-àirde anns an leabaidh, gur e caoraich bhios mi g' àireamh."